Kapitan Enteng! Ay, dakayo a tanod. Sukatankayo amin. Chay, agung-unget manen ni Kapitan. Isu ngarud, unget nga unget. Ania manen aya ti basoltayo? Ay, damagem man, Chief. Anggal. Ay, saandak a kasarsarita ta agung-ungetak. Damagek laeng no ania ti basolmi kenka. Diyo ammo ti basolyo kaniak. Saanmi ngarud nga ammo. Ibagamon a, Kapitan, no ania ti basolmi, tapno ammomi. Ken balbaliwanmi metten a. Ay, wen, ania? Apay nga agpungpungtotka, Anggal? Ay, uray siak, diak ammo no ania ti basolyo. Ha? Ania? Patan ni Kapitan. Ung-ungtannakami nga awan gapgapuna. Ania met daydiayen a Kapitan, nakaung-unget? Apay, ita laeng a madlawmo dayta? Diak man ammo ta immunget met. Isu a nagadun ti kuretret ti rupana. Saan la a kuretret, Tuyang. Apay, dimo nadlaw a pimmangit? Kuretret laeng met ti madlawko iti rupana. Ngimmisit pay ti rupana a, limmugpap pay ti agongna. Aya? Wen, gapu iti kauungetna. Tunggal masiabatko, nakamisuot. Ket no ung-ungtanna manen dagiti tanodna. Ay, mangibabainka unayen, Enteng. Ung-ungtam ketdin dagiti tanodmo nga awan gapgapuna. Maibabawik ngarud no naungtak ida. Panunotem ngamin a, sakbay nga agungetka no adda basolda wenno awan. Kayatko ngarud ti agunget. Na, ania laengen ti maibagada kenka? Ay, sika met ngamin. Naglaingka nga agunget nga awan gapuna. Isu nga agrekreklamon dagiti bumarangay. Ay na, mabain laeng met a dagiti kabarangayan a mangibaga kadagiti komentoda ken ni Kapitan. Ay, siak, Mare, saan a mabalin. Ibagak a ti kayatko nga ibaga. Saanak a mabain. No sika, ta awan babainmo, saan met ngarud nga amin a tao ket kas kenka a napuskol ti rupana. Ay na, no masabatko ni Kapitan, ibagak a naunget, isu nga adu ti gumurgura kenkuana. Nay, pati sika gumurgura ken ni Kapitan? Ay, ket wen a, nakitak ngamin no kasano nga agunget. Nakitam idi inung-ungtanna dagiti tanodna? Ket wen met. Awan ti rason nga inungtanna dagiti tanodna. Makitam dayta nga aramidna. Ay, makapadismaya met ti kasdi nga aramid ni Kapitan. Agkitakaminto laeng, kunak met. Ibagak ti madi nga ugalina. Ania diay nadamagko, Kuarog? Inung-ungtannakayo kano ni Uncle mo nga awan gapgapuna? Wen, Tata Badong. Isu a nagsakit ti nakemmi kenkuana. Nagkabausan ni Uncle mo? Wen sa, dina ammo ti ibagbagana. Heh, ammona. Heh, gapu iti kauungetna, pimmangiten. Limmakayen ti langana. Ibagam man ketdi kenkuana dayta. Sika ti mangibaga, ungtannakto manen. Makangngeg kaniak no agsabatkami. Wen man, Tata Badong. Ibagayo no maituredyo dagiti amin a sakit ti nakemyo kenkuana. Apay ketdin a diak maitured ngay? Agung-ungetka, Kapitan? Ket wen. Apay, saanmo a madlaw? Itayak pay la nga agung-unget. Masdaawak a ta awan met ti ammok a basolko kenka. Adda. Awan, adda aya met. Uray lagipem. Ay, aguray met ta lagipek. Ungetka la nga unget. Lumaklakaykan iti kauungetmo. Ania ngamin ti basolmo? Ay na, dimon parigaten ta panunotmo, Kapitan. Awan met basolko. Isu a dinak man ungtan. Sige man laengen. Iposponka man laengen nga ungtan. Na, narugiannak nga inungtan, iposponmo manen. Ituloykonto no malagipko ti basolmo. Chief, diak kayaten nga asitgan ni Kapitan. Agungetto manen. Uray siak met, agane. Diak kayaten ti umasideg kenkuana. Sika man met ti maung-ungtan nga awan gapgapuna. Diakto pay mapmapanen idiay balayda. Bassit laeng a panagkammali, ungtannakan. Isu a diakon umasideg kenkuana. Uray dakami met, Chief. Ay, mabutengkamin ken ni Kapitan. Enteng, apay a dimo kutien dayta makan, ket karnet manok ti sidaenta? Agpampanunotak ngarud. No saan a naimas ti masida, agpampanunotka. No naimas, agpampanunotka met latta. Ay, saanka a maaw-awatan. Apay ngay a saan metten nga um-umay ni Kuarog ditoy balay? Nasayaat met ta nadamagmo dayta, Enteng. Siakon ti mangsungbat. Ania ngay ti sungbatna? Mabuteng nga umay ditoy balay ni Kuarog. Apay koma a mabuteng? Kabutengnaka ta nakaung-ungetka ngamin. Ania? Apay, dimo madlaw a no lumabaska dita ruar ket agpapanaw dagiti malabsam? Kasta aya? Naungetka ngamin, Enteng. Saan a kayat dagiti tattao ti kapitan a naunget. Sukatantayon ti kapitantayo ta naunget. Wen ngarud, kagawad. Agasem ta saggaysaandakami nga ung-ungtan a kagawad. Uray dakayo met, kagawad, ung-ungtanna? Ket wen. Ay, unay met ni Kapitan, ay. Dimo la makablaawan iti good morning wenno good afternoon, agkusilap. Ken ungtannaka a dagusen. Ay, unay metten. Ay, isu ngarud a saankami nga agpakpakita kenkuana. Pagkaykaysaantayo ketdin ta sukatanen. Aniat makunayo, kakabsat? Sige, mayatak met, a. Ala, ganay, kasaritam man dagiti padam a tanod. Ngem asino ngay ti patugawentayo a kapitan? Ay, ket ni Tata Badongen, a. Uray siak saan. Chief, nagsasaritaanmi a tanod. Saanmin a suportaran ni Kapitan inton eleksion. Apay ngay met? Nakaung-unget met ngamin. Sabagay met ketdi, a. Agung-unget nga awan ti gapuna. Sika man met ti maungtan nga awan ti gapgapuna. Wen ngarud. Isu a sige, sabalin ti suportarantayo. Siakton, a. Ha? Ania? Agbibisingka met, ganay. Awan met sabalin a nasayaat iti barangaytayo. Siak ngay. Ay, maymayat a no siak. Saan a mabalin. Siak laengen. Sukatak ni uncle ko. Siak koman. Dimo ipilit, ganay. Ha? Siak ti chief tanodyo. Isu a siak ti rumbeng a suportaranyo. Sukatantayo ni Kapitan, Mare, ta unget met la nga unget. Ay na, idi pay la nga ibagbagak dayta kadakayo, didak met patpatien. Panawenen tapno babai met ti agbalin a kapitan ditoy Kabildatan. Ay, ket siakon a! Ania sika? Siak! Apay ngay nga iramanmo ta naganmo iti listaan? Ay na, Mare, nabayagen a kayatko ti agbalin a kapitan ditoy Kabildatan. Idi pay la kaniak, ket kayatkon a siak ti mangsukat ken ni Kapitan. Dika man met makigidgiddan, Mare Tuyang. Naa. Nay, asino ti lumabas ditoy tersena, Mare? Ay. Nay, mabiit man laeng ta asitgak. Good afternoon, pare. Ay, dinak kasarsarita, ta diak kayat ti makisarita iti uray asino ita. Naa, kinablaawanka la ngaruden, agungetka pay. Makaung-ungetak, ne, nay. Isu met gayam a nagsabat manen dagita kidaymo. Dinak man sabat-sabaten no kastoy. Naa. Ania manen aya ti basolko kenka, pare? Ania nga agpayson? Oh, makitam. Awan met ti maibagam a basolko kenka. Isu a mabalin kadi, pare, dinak ung-ungtanen? Basolmo, ta sasitgannak ken isem-isemannak. Ania? Pumanawka iti sangoanak. Ay, awanen ti mayat nga umasideg kenka, pare. Siak laengen ti agan-anos nga umasideg kenka. Isu a dinak ung-ungtan. Ay, no awan ti napateg nga ibagam, adaywannak. Naa, ibagak laeng kenka, pare, a. Saanka nga agung-unget tapno kaykayatda kadagiti tattao. Ay, dinak man isuro. Agan-annadka laeng, pare. Agpilpilikamin iti isukatmi kenka. Ania? Aminkami, pare. Kayatdakan a sukatan. Agbatika ditoy balay, ta adda papanak. Na, sadino? Adda kano meeting dita plasa. Ket ammom no ania ti pagmimitinganmi? Ay, ania ngay? Ay, no agpilikamin no asino ti isukatmi kenka. Ha? Dayta ti pudno, Enteng. Naumakamin iti ugalim a nalakaka nga agung-unget. Na, uray sika, kayatmo metten a masukatanak? Ay, ket ania ngay ngarud? Jesus. Saankanto pay a makasarita a naimbag, ta dayta la agkuskusilap ti ammom nga aramiden. Isu a sukatandaka laengen a kapitan. Nasayaat ta addatayo aminen. Ania ti pagmimitingantayo? Pagsasaritaantayo no asino ti suportarantayo a sumukat ken ni Uncle ko. Ania ngay, rugiantayon a. Ala, agdengngegkayon. Agdengngegkami a talaga. Itayagyo ti imayo no kayatyo a masukatan ni Kapitan. Maysaak ditan. Siak metten. Uray siak, uray siak. Uray siak met. Na, aminkayo nagitayag. Uray sika, Mari Kuanang. Ket dakes aya. Uray siak, kayatko met a sukatan ni Kapitan. Siak ti sumukat. Ay, madin daytoy a mapaspasamak a. Naa, apay a madi? Ibabayon dagita imayo. Ay, saan. Diak ibaba, agingga a didak pilien a sumukat ken ni Kapitan. Siak ti pilienyo. Siak ketdi a ti pilienyo, ta ub-ubingak, nal-alibtakak. Siak ti pilienyo, ta siak ti chief tanod. Ne, awanen ti agpaabak. Tapno awan lugi, siak laengen ti pilienyo. Ay, siak laengen. Ay, kasano daytan? Saankayo metten nga agikinnaawatan. Ay, ket agapatayon a. Ay, ay, sus, madi dayta a. Sige, addakami met ken ni Chief Kuarog a referee. Ay, sige. Ay, ay. Ay, diak paabak kadakayo. Uray ubingkayo. Ay, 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 ay. Kasano ngay? Ay, awan sa met ti agnawa ditoy. Agtalnakayo! Ay, ha? Ni Kapitan. Agaapakayon sa metten. Ay. Ha? Awan met ngamin ti agpaabak, pare. Aminkami. Kayatna met ti agbalin a kapitan. Ay, kasano a sukatandak no aminkayo ket kayatna ti agbalin a kapitan? Dayta la ti diyo pagkikinnaawatan. Ay, ket agaapakami ngaruden, a. Ay, agkikinnaawatankayo pay. Sakbay a pilienyo ti sumukat kaniak. Ay, talaga gayam a sukatandakon. Talaga met, Uncle. Saankami pay a nakapili ti sumukat kenka. Ay, aguray man ta praktisak ti saan nga agunget. Nalaka laeng met, Uncle. Kasano? Umisemka ngamin a. Kastoy? Di pudpudno nga isem. Manglukloko met ta isemmo. Pudno met daytoyen. Dumadonto pay iti lapayagko ti isemko. Rumbeng a ti panagisemmo ket aggapu iti puso. Saan a pammarang laeng. Kasdiay. Kastoy ngay, diay makita ti ngipen. Basta, saankan nga agung-unget. Tapno saandaka a guraen. Agbibisinka met nga agbalin a kapitan? Kayatko ngarud. Ha? Minsa met kumparek dayta nakaisem nga agpaypayapay. Ha? Wen nga agpayso. Saanen nga agkuskusila. Kasla ay-ayabannak a. Ay, mapanak man. Naa, nalaka nga asitganen ni Kapitan no kasta. Nay, Kapitan. Sika kadi dayta nakaisem a sumungad? Wen, siak, Kagawad. Nay, masdaawak ta ita la a makitaka nga umisem a. Isu a didak pay suksukatan a. Urayenyo a malpas ti termino. Naungetka met ngamin idi. Saanakon nga naunget ita. Ay, ket mayat a, Kapitan. Kitaennak man. Ket no nakaisemak, pudno pay nga isem daytan. No nakaisemka, Kapitan, kaykayatdaka dagiti kabarangayam. Ngem no naungetka, sigurado a kumayakayda kenka. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti maysa pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Peclay. Computer recording technician, Joffer Anas. Musika, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.